Banget dah. Wadon sekarang apa genit-genit banget ya. Biar lu sekolah udah bisa-bisa banget dandan. Bedek main tebel-tebelan, sifat alis main lancip-lancipan, udah kayak keris empu gandring. Jadi pengen bingung gua sama bocah wadon zaman sekarang, udah mengkel-mengkel banget anunya. Yang depan ke depan, yang belakang ke belakang. Lah, lu di sini, Ing? Lu nggak ke desa, Ing? Ngapain ke desa, Wer? Bikin surat keterangan miskin, Ing. Buat apaan, Wer? Biar orang pada tahu aja kalau lu orang miskin. Buset dah, dikit lagi gue sliding tuh bibir. Kagak apa-apa miskin harta, Wer. Asalkan jangan miskin akal, Wer. Buset, pantes gua lu akal-akalin mulu. Ngomong-ngomong, lu ngapa dari tadi ngeranyos aja? Ayo bebek belum nelor. Ini, Wer, gue lagi bingung sama bocah wadon zaman sekarang. Baru lulus sekolah udah pada pinter-pinter banget dandan. Malahan genit-genit banget kayak biduan dangdut. Emang begitu, Ing. Zaman sekarang mah niru-nirin orang-orang barat. Pakai baju main ketat-ketatan biar dikata seksi mandraguna. Buset dah, dikira sakti kali mandraguna. Pakai baju di atas pusar dah. Padahal mah pusar ada mulu pada reunian. Gue heran sama babianya ya, kagak pada ngomel kali ya, Wer. Takutnya diperkosa doang disemak-semak sama laki. Ya iyalah, bocah zaman sekarang mah kalau diomelin pasti ngomelin balik, Ing. Pada berani-berani banget ngelawan orang tua. Kalau gue mah jadi orang tuanya punya anak begitu, gue kutuk jadi skater. Buset, lagian kagak ada yang mau, Ing, punya babak kayak lu. Lah emang apa, Wer? Bisa-bisa lu gadein mulu anak lu buat depo. Buset dah, gue pacul lu bibir. Ing, itu si Sari ya, anaknya Mang Siman yang tukang kambing. Lah iya, Wer. Buset dah, bolo-bolo amat ya. Buset, kayak lagu Tina Tun ya. Nenek-nenek bolo-bolo, kakek-kakek bolo-bolo. Pakai nyanyi lagi, emang suara lu kagak enak. Perasaan itu bocah baru kemarin lulus ya. Sempet tau udah mumbul aja. Apanya mumbul, Ing? Palanya mumbul, kepo banget lu. Lu emang mau sama dia, Ing? Mau lah, Wer. Udah cakep, botok, masih muda lagi. Siapa sih yang kagak mau sama dia? Tapi dianya kagak mau, Ing, sama lu. Buset, kagak mau sariawan tuh bibir. Lu kira gua cowok sembarangan, Wer? Coba lu godain, Ing. Kalau emang dia mau sama lu, gua kasih lu dana buat depo setahun. Lah yang bener lu. Oke, deal. Awas kalau goro lu, gue jadiin rujak tuh bibir. Yelah, masih seorang duer teker-teker. Goro apa? Oke siap. Nih lu liatin perbuatan gua nih. Neng, mau kemana, Neng? Kamu nanya, kamu bertanya. Ah. Buset dah, cepmek juga nih cewek. Neng mau kemana sendirian aja? Kayaknya butuh pendamping hidup nih. Ih, abang siapa ya? Kenalin, Neng, abang Toing, pemuda tersukses di kampung ini, Neng. Kok mukanya kayak gembel di lampu merah ya? Buset dah, saking aja lu cewek. Kalau laki gue smackdown lu. Jangan lihat casingnya, Neng, tapi lihat dalamnya, Neng. Penuh dengan kesetiaan dan tanggung jawab. Hello, zaman sekarang ngomongin kesetiaan udah gak zaman, keles. Zaman sekarang yang penting itu good looking, Bang. Lah, ganteng doang kalau barangnya kecil, kagak sedep, Neng. Maaf ya, Bang, soalnya kenalan cowok saya ganteng-ganteng, wangi-wangi. Jadi saya alergi sama yang buluk-buluk bau terasi, Bang. Kadang yang buluk lebih enak, Neng, goyangannya. Ngomong-ngomong, bapak Neng tukang kambing ya? Kok abang tahu? Pantas Neng telah mengembe-embekan hati abang. Ih, rayuannya kampungan banget sih, gak berkelas banget. Ngomong-ngomong, HP abang apa ya? Evercross, Neng. Apa-apa? Evercross. HP apa tuh? HP mainan ya? Lihat dong, HP aku iPhone 14 Pro dan kontra. Maksud aku 14 Pro mah. Masa HP Evercross mau godain cewek secantik aku? Gak malu apa, Bang? Ya ilah, HP mah sama aja, Neng. Yang penting mah bisa main slot. Ih, gak banget. Aku jijik. Udah dulu ya, Bang. Saya gak ada waktu buat gembel-gembel kayak abang. Dah. Wah, kakak, mampus dulu, Ing. Makanya ngaca, Ing, ngaca. Buset dah, tuh cewek sombong amat ya. Nggak tahu kali babanya tukang kambing. Ini yang dinamakan gaya elit ekonomi kejepit. Kagak terima gua kalau begini, Wer. Sakit perut gua, Wer. Buset, kok perut yang sakit? Lapar gua, Wer, belum makan. Buset, mana aja no rumput? Dikata gue singa kali. Buset, mana ada singa makan rumput? Ada, Wer, singa kehabisan lauk. Pokoknya kudu gua luluh lantakan hatinya tuh cewek, Wer. Kagak terima gua dihina, dipermalukan di depan lu. Dia nggak tahu kali berurusan sama siapa. Maksud lu gimana, Ing? Ada pepatah mengatakan, cinta ditolak dukun beranak. Maksud gua cinta ditolak dukun bertindak. Maksudnya lu mau melet dia, Ing? Iya, Wer. Kagak terima gua dihina-hina. Itu resikonya kalau berurusan sama Toing. Kebetulan gua ada kenalan dukun sakti nih. Sakti beneran apa goro-goran, Wer? Sakti bener, Ing. Kemarin aja Tetangga gua habis ke dukun langsung kawin, Ing. Buset, temen lu minta pelet. Bunting duluan, Ing, ceweknya. Buset, terus ngapain dia ke dukun? Minta bikinin janur, Ing, buat acara hajatan. Buset ya, ini dukun apa tukang janur, Wer? Pokoknya dia dukun sakti dah. Ayo dah, kita ke rumah dukunnya sekarang. Biar tahu rasa tuh cewek. Gua kejar tergila-gila sama gua. Gas LPG 12 kilo, Ing. Assalamualaikum. Kun. Wer, lu yakin ini rumahnya? Yakin lah, Ing. Kan ada tulisannya tuh. Buset, iya juga ya. Waalaikumsalam. Ada apa kalian kesini? Jadi gini Mbah Kun, ini teman saya kan sakit hati sama cewek. Habis dihina, dilecehkan dan dipermainkan. Jadi dia mau melet tuh cewek biar ceweknya tergila-gila, Kun. Hahaha. Orang kayak teman kamu memang pantas untuk dihina-hina. Hahaha. Maaf bercanda. Jadi bisa kagak, Kun? Kamu tahu nggak Romeo dan Juliet kenapa dia jadi pasangan sejati? Iya, emang apa, Kun? Jadi dulu Romeo datang ke sini minta pelet sama saya buat melet si Juliet. Dan sampai sekarang Juliet masih cinta sama Romeo. Buset, mantap juga ya. Masih ragu dengan kesaktian saya? Udah yakin banget, Kun, saya. Jadi syaratnya apa aja, Kun, buat melet cewek? Nama ceweknya siapa? Neng Sari, Kun. Saringan tai atau saringan encu? Hahaha. Bercanda. Nama bapaknya siapa? Nama bapaknya Siman, Kun. Si Manis Jembatan Ancol atau si Manis Jembatan BKT? Hahaha. Bercanda. Ya sudah, nanti malam saya bacakan mantra ajian Semar Mesem. Besok kamu ke rumah Neng Sari, pasti dia tergila-gila ngeliat kamu. Hahaha. Lah, yang bener, Kun. Terima kasih banget ini, Kun, udah mau nolongin saya. Untuk biaya adminnya 1 juta. Transfer aja ke saldo dana saya. Soalnya saya mau beli skater. Buset, main slot juga, Kun? Iya, soalnya Zeus teman seperdukunan saya. Biar tahu gua, ternyata Zeus sekolah dukun juga. Udah, Wer, transfer cepetan. Buset, apa jadi gua? Sebagai seorang sahabat, harusnya lu bahagia dong ngeliat sahabat lu mempunyai kekasih cantik. Lu emang gak mau ngeliat sahabat lu bahagia, Wer? Yaudah, tapi ganti ya. Udah, tenang aja. Ntar kalau gue jadi kawin sama Neng Sari, gue videoin malam pertama, gue kasih elu dia. Kali, boleh jajalin malam pertama gua. Lu kira kue dijajalin? Udah cepetan transfer. Yaudah nih. Tuh, udah tuh. Ya udah, Kun, saya balik dulu ya. Ya udah, jangan lupa besok pagi ke rumah Neng Sari. Siap, Kun. Hahaha. Wer, gue udah agak sabar ngeliat Neng Sari tergila-gila sama gue. Lu jangan cemburu ya, Wer, kalau gue dicipok sama Neng Sari. Iyalah, Ing. Paling muntah dia habis nyipok lu. Mulut lu kan bau cantengan, Ing. Buset, dikira mulut gue jempol kaki kali. Udah lu siap-siap aja, Wer, ngeliat drama Korea. Setelah lu dah, Ing, yang penting lu seneng. Udah ya, Wer, cepetan. Udah kagak sabar gue ngeliat Neng Sari tertoing-toing. Gas beracun, Ing. Assalamualaikum, Neng Sari. Neng. Waalaikumsalam. Calon mertua Neng Sarinya ada? Ini Natoing ya? Iya betul, calon mertua. Ah, hari ini kamu ganteng sekali, Natoing. Buset, ngapa jadi ngondek, Mang Siman? Sudah dari kemarin saya nungguin kamu, Natoing. Peluk dong, peluk. Sudah lama aku tidak dipeluk. Cipok nih, cipok. Buset dah, ngapa jadi babiannya yang nyepok gua? Wer, tolongin, Wer. Wer, tolongin gua, Wer. Wah, kakak, rasain lu, Ing. Makan deh tuh pisang gunanja. Kayaknya si Ing salah melet ini dukunnya. Bukannya anaknya yang dipelet, tapi babanya. Udah ah, gua mau kabur dulu. Ntar gua dicipok juga lagi. Kabur. Yah, Delaware, Wer. Masa pacul makan pacul ini? Astaga, saya lupa ternyata saya salah melet. Kenapa jadi bapaknya yang saya pelet? Astaga Dragon, bisa-bisa berdarah pantatnya si Toing. Lo ngeliat berita nggak yang di TikTok? Berita apa nih, Ing? Kemarin ada gempa, Wer, di Cianjur, Wer. Itu ya, Ing. Gua ngeliat itu di TikTok. Sampai goyang sini dikit. Mudah-mudahan aja saudara-saudara kita yang di Cianjur diberi ketabahan, Amin. diberi keselamatan, Amin. dan selalu dalam lindungan Tuhan Yang Maha Kuasa. Amin. Buset dah, amin-amin aja lu dari tadi. Lah, orang lagi berdoa kudu diaminin, Ing, biar dapat besek. Maksudnya biar dikabul, Ing. Yah, dialah, bocah kalau perut karung juga begini nih, pikirannya makan mulu. Lah, lu di sini berduaan aja lo kayak homo. Buset dah bocah, kalau ngomong kagak disiangin lagi. Gue pendem lu di lumpur. Sabar, Wer, sabar. Orang sabar tanahnya lebar. Ing, lu nggak ke warung apa? Buset, ngapain ke warung? Kali, lu mau beliin rokok sama kopi buat gua. Buset ya bocah, lama-lama gue jadiin empan biaya nih bocah. Sabar, Ing, sabar. Orang sabar, pantat bininya lebar. Nggak bisa, lu berduaan udah kayak pom bensin, kagak ngebul sekali. Kau, lu mau ngebul emang? Mau lah, Wer. Sini gue bakar pala lu biar ngebul. Buset, galak amat, Wer. Kayak sing aduan. Sabar kawanku, orang sabar bibirnya lebar. Yah, jadi dah bocah gue jadiin tumbal pesugihan ini. Ing, lu ada saldo apa itu? Buat apaan lu? Buat muter, Ing. Muter aja situ tuh, gue liatin. Masih lemes aja lu, Ing. Maksud gua muter slot, Ing. Udah lama gua kagak ketemu-temu Zeus. Ampe kangen disambar petirnya Zeus gua, Ing. Kau kagak makai disambar petir. Udah aja ayo, gue setrum lo pakai tiang listrik nih. Gua aja lagi puyeng kagak nyelot-nyelot udah 2 jam. Dah, kemana ini gua nyari asupan dana, Ing? Piling gua lagi bagus banget ini, Ing, di Zeus. Emang lu pengen banget nyelot, Duk? Iya, Ing, pengen banget. Udah gatel banget ini selangkangan gua. Maksud gua tangan gua gatel pengen nyelot. Mendingan lu pinjol, Uk, daripada lu sakau ntar kagak nyelot. Pinjol apaan, Ing? Pinjaman online, Uk. Pinjam sekarang, bayar nanti. Buset dah, Ing. Ntar kalau dia kagak kuat bayar, gimana? Lu tahu kan, dia orang susah. Itu mah urusan dia sama pinjol, Wer. Gimana, Uk? Mau kagak lu? Kapan lagi pinjam sekarang bayar nanti? Boleh juga tuh, Ing. Berarti bayarnya nanti-nanti aja ya? Lu belum pernah pinjol kan ya? Belum, Ing. Berarti data lu masih fresh, Uk. Udah sikat sekarang, Uk. Lu yang anuin, Ing. Gua kan kagak ngerti. Ya udah, mana KTP lu sini, gua foto. Nih, Ing. Kita coba di aplikasi Dana Segar, Uk. Terus aplikasi Rupiah Ngebut. Sekalian dia kita coba aplikasi Uang Setan. Satu lagi dah, Uk. Aplikasi Aku Nggak Laku. Udah belum, Ing? Udah, Uk. Tuh kan langsung di ACC 5 juta. Kali 4 aplikasi 20 juta, Uk. Lumayan lu buat nyelot 3 kali 24 jam. Udah, Ing. Ayo kita deposit. Tangan gua udah gatel banget ini. Pengen mukulin Zeus. Lah, kemon, Uk. Lu tungguin di sini, Wer. Gua mau depoin kauk dulu ini. Ntar lu gua kasih uang open BO 100.000. Oga, Ing. Duit haram, kagak mau gua. Gope dah, gope. Lah, boleh, Ing. Yaudah gua tungguin di sini dah. Waktunya kita diepo, kawanku. Berang-berang bawa tongkat. Let's go. Uk, kita main biat goceng aja ya, biar gede kalau maksuin. Lah, boleh, Ing. Gue emang suka banget yang gede-gede. Kita beli-beli aja skater, Uk. Lah, emang apa, Ing? Siapa yang mau biayain lu skater? Emang jauh split banget. Ya udah, Ing. Gue mau oke-oke aja. Siap, kawanku. Waktunya kita mulai pertempuran kita dengan aki-aki pembawa malapetaka. Ayo laki, dari tadi kali 2 mulu, kagak absen sekali. Lah, aki-aki ngeselin amat. Belum pernah ketiban mobil truk kali ya, aki-aki. Yah, jadi dia udah aki-aki nih. Gua kasih kopi sianida. Yah, dialah, habis lagi, Uk, model lah. Ya, dialah, Ing. Kok cepet banget sih habisnya 20 juta? Kan kita beli skater mulu, Uk. Lagian lu beli skater mulu. Lah bisa siapa yang mau beli skater? Terus bagaimana ini? Ya udah lu tinggal bayar pinjol doang, Uk. Buset deh bocah, gua tungguin di sono, ada di sini. Mana, Ing, bagian gua? Uang untuk open BO, gope. Boro-boro, Wer. Udah habis duitnya buat beli skater. Yah, dialah, gagal dah gua open BO. Malah John Cena gua udah ngamuk-ngamuk ini. Sementara bikin lubang aja dulu di pun pisang, Wer, lu. Buset dah, beliin gua pakai sabun umpakan, Ing. Udah, gua mau balik dulu. Kambing gua belum dimandiin, nono. Ayo balik bareng, Ing. Lah, Terus gua gimana ini? Males gua nemenin lu, Uk. Kagak ada duit ah. Buset dah, giliran gua ada duit aja lo manggil kawan. Giliran gua nggak ada duit aja, gua lo campakan. Dasar toing gigi grandong. Permisi. Sepada? Iya Pak, ada apa ya? Ini benar, rumah bapak kau. Iya betul Pak, saya ibunya. Emang kenapa dengan anak saya Pak? Saya debt collector dari aplikasi Dana Segar. Ingin menagih hutang bapak kau sebesar 5 juta karena sudah jatuh bangun. Maksud saya jatuh tempo. Nggak mungkin Pak, anak saya nggak punya hutang Pak. Dia nggak ngerti pinjol. Permisi, saya dari DC aplikasi Rupiah Ngebut ingin menagih hutang bapak kau sebesar 5 juta karena sudah jatuh tempo. Loh, apalagi nih? Nggak mungkin kau melakukan ini. Permisi ibu, beta dari DC aku nggak laku-laku ingin menagih hutang bapak kau sebesar 5 juta. Jika tidak membayar, maka anak ibu akan beta culik untuk dijadikan ikan di akuarium. Nggak mungkin yang terjadi, nggak mungkin. Ya adalah kau, nyusahin banget lo jadi anak. Emang kita orang susah pakai segala main pinjol. Kagak nyenenginnya sekali lu, kau. Nyusahin orang tua mulu lu kau. Nyakitin. Kalau hari ini tidak membayar, saya sita rumah ibu. Jangan Pak, ntar saya tidur di mana? Ya udah, makanya bayar sekarang. Ya udah Pak, tunggu sebentar ya, saya nyari duit kaget. Ini Pak, saya bayar semua hutang anak saya. Lunas ya Pak. Nah begitu. Kalau memang orang susah, gak usah main pinjol bu. Ya udah kita balik dulu ke kantor. Lah Nyak, tadi ada apaan ya rame-rame di rumah kita? Nyak dapat uang kaget ya? Bagi-bagi kauk lah Nyak, kalau dapat uang kaget. Uang kaget mata lu korengan. Heh kauk, sejak kapan lu ngari-ngatain main pinjol? Ini habis ditagih debt collector gara-gara lu utang pinjol. Lu kemanain duit boleh pinjol? Habisnya buat main slot. Astaga Dragon, lu jadi anak biar beneran Uk. Ini orang susah, jangan pakai belagu-belagu lu segala main pinjol. Bener-bener nyusahin nyak lu, Uk. Maaf Nyak, kauk hilap. Kauk kagak ngulangin lagi dah. Terus udah nyabayar utang kauknya? Udah nyabayar semua. Awas kalau ulangin lagi ya, nyak kutuk jadi jenggot Zeus. Iya Nyak, kau kagak ngulangin lagi. Emang Nyak duit dari mana buat bayar pinjol? Nih, Nyak habis jual ginjalnya nih buat bayar pinjol lu. Lah, sejak kapan ginjal ada di atasnya? Itu mah jantungnya. Lah, iya ya. Berarti Nyak salah jual. Berarti tadi yang Nyak jual jantung ya? Ah! Lah, Nyak, jangan mati dulu Nyak. Itu ginjalnya belum kejualnya. Lah Uk, lu ngapa lagi jerit-jerit aja? Ini Ing, Nyak gua meninggoy. Lah emang apa? Ini Ing, Nyak gua jual ginjal buat bayar utang. Dia salah jual, malah jual jantung yang dijual. Ya udah meninggoy. Berarti ginjalnya masih utuh ya? Iya Ing. Ya udah ayo kita jual Uk, buat depo lagi. Lah ayo Ing. Lah, Nyak kok hidup lagi? Hei kau, Nyak lagi pura-pura meninggoy. Lah, kan jantungnya udah dijual. Kok bisa hidup lagi? Tadinya bukan jual jantung, tapi Nyak jual pentilnya. Dasar lu anak durhaka. Mulai sekarang Nyak kutuk lu jadi skater. Lah, Nyak, ampun Nyak, ampun. Buset dah, gawat ini mah, kabur. Buset dah, Piala Dunia udah mulai nih. Gua harus siap-siap ini mah. Piala Dunia tahun kemarin gua kalah mulu. Tahun ini gua kudu menyiapkan strategi gitu ini biar menang. Buset dah, pas banget ini lagi pada kumpul kayak kebo. Udahlah ayo gocap-gocap nih. Tebak skor Uruguay lawan Korea. Bah, boleh juga ide kau Lai. Lah, gua mah ayo terus. Gua tebak skor, tebak janda, gua ayo terus. Ing, gue minjem duit lo dulu Ing, biar gue main. Mata lu soek, enak aja lu main minjem-minjem aja. Gua aja boleh ngalang-ngalangin nyak gue nih duit. Mana sini duit lu, Ing? Biar lu agak curang lu ah. Buset dah, bibir kendor kagak percayain banget lu sama gua. Nih duit gua nih. Nih Mang, gocap Mang. Aku ikut dua lagi. Bolehkah? Lah boleh banget bang. Berarti kalau dua jadi cepet bang. Itu Mang Toleh ngikut kagak? Kagak, bukan jagoan gue itu yang main. Ya iyalah, jagoan lu negara apaan sih emang Mang? Gua kalau Maroko yang main, baru gua mau tebak skor. Ya iyalah, timbang tebak skor doang. Udah yakin, Ing? Kita-kita aja. Mang, minjem duit lu dulu kek. Ntar gua menang, doer yang ganti. Bener-bener dah kauk. Jadi ini mah matanya gue siram cuka. Dia yang utang, gue yang ganti. Dasar pala mangkok. Lah, lu marah banget, Wer. Kalau kagak mau, ya udah jangan emosi. Udah, ngapa jadi pada ribut lu? Udah kauk lu minjem sama yang lain aja kita sono. Mang, gua ngikut Mang. Jangan kam. Pulang aja lu sono. Udah malam teri, cariin nyak lu. Ya akhirnya Mang, sekali-kali biar rame Mang. Iya bener itu Kam. Kagak Wer, gua kagak tipu ponakan lu. Kam, minjem duit Kam. Gua punya skor jitu ini, Kam. Ntar kalau kena, gua ganti dah. Ya Bang, nah Kam bawa duit ngepas banget ini, mau gocap. Yaelah, gora udah lo. Coba buka celana lo. Sudah. Sudah nih pakai uangku dulu Cilai. Tapi janji ya, kau kembalikan kalau nanti kau kalah atau menang. Nah gitu dong, ini baru sahabat gua. Jadi tidak. Sudah mau mulai ini pertandingannya. Ayo kita home bimba ayam gambreng atau dikocok biar adil. Pas banget gue udah nyiapin kocokan ini buat dikocok. Nah, udah yuk, Mang, buruan. Oke, siap Le. Oke, gas meleduk, Ing. Oke, ready. Siapa yang mau buka duluan ini? Gua. Gue gregetan amat ya sama dia nih. Nih, buka Uk. Siapa yang pertama, Uk? Yang pertama nebak Bang Maung. Hore, aku pertama Jilai. Buset, baru ini gue dengar orang Batak namanya Maung. Kau bibir dobel. Ada masalah apa kau dengan namaku? Kagak bang, kagak. Nih yang kedua bukan nih. Nih yang ketiga. Nih yang keempat nih. Nih yang kelima nih. Nih yang terakhir nih ya. Ing, gue ngikut Ing. Masih ada kagak itu? Apa gimana ya Mang? Gue sih apa kata yang lain aja deh Mang. Aja udah Ing, buat ngeram-ramein. Ya Bang, ajak-ajak kasihan. Ya udah, tapi lu nebak skor yang terakhir ya Mang. Oke siap Ing. Berarti ada 7 orang nih ya. Ya udah Bang Maung, berapa skor lo? Aku 1-0 untuk Uru. Buset, Uru apaan Uru? Uru gua lai. Norak kali kau. Buset dah, lagian Uru. Yang kedua Kak Ok, berapa Ok skor lo? Gua 2-1 buat Uru. Saya 3-2 Bang, buat Uru. Gua 2-0 dah buat Uru juga. Gua 1-0 buat Korea Mang. Buset, yang bener lah Le lo. Lah, terserah saya Mang. Iya juga sih. Gue berapa ini ya? Menurut lu berapa ya Ing? Kira-kira? Cepat-cepat. Keburu dimulai ini acaranya. Bah, tanggal dong nasi makan gabah. Yaudah, gue 3-1 buat Uru Ing. Nah, tinggal lu Mang. Berapa lu skornya? Terus buat siapa? Semenjak gua ngefans sama Lisa Blackpink, gua 100% dukung Korea Ing. 2-0 dah buat Korea. Buset ya, payah dia kalau otak-otak selangkangan. Ya udah berarti udah nih ya, sah nih ya. Buset dah, ayolah Uru, golin. Nyerang doang banyak, gagal mulu. Lu lihat nih ya Mang, Korea kalau udah kena nyerang, abis lu digoyangin Lisa Blackpink. Buset. Ing, duit taruhan jangan dikantongin aja itu. Ya ilah Wer, takut banget gua tinggal kabur lu. Ampun seribu ampun dah gua, mentang-mentang gua penjudi, gua penipu, kagak dipercaya sekali. Sini gua yang megang, gua kan amanah. Nih pegang duitnya nih. Udahlah, jangan berisik, ini Uru lagi digempur nih. Nah, ini gue demen nih. Mampus lu yang milik Uru, deg-degan. Hai deh. Yah, dialah, agak ada harapan udah gua kalau Korea masukin. Mampus deh lu Ing, bener-bener kagak ada harapan. Gol! Wakakakakakak. Lah, kok lu girang, Wer? Lah, gua mah masih ada harapan. 3-2. Wow. Alamak, mana macam pula ini? Pertandingan sudah jelas dikuasai Uru, tapi kenapa Korea yang cetak gol? Apa karena Uru tergoda dengan Lisa Blackpink? Udah kawan, tenang aja, masih ada gua kok. Ah, benar juga kau Lai. Bang Doer, Bang Doer coret namanya itu Bang. Siap deh. Doing mah udah kagak ada bau-baunya menang. Sial diangkalan bener deh. Agak ada menang sekali gua, main di apaan aja. Udah lu di samping gua aja brother. Ntar kalau kena, gua bagi lu ceban buat ongkos pulang. Dikit amat Wer, gocap lah Wer buat beli bensin sama rokok sebungkus. Ya ilah, jalan kaki aja segala beli bensin lu, meded. Ya ilah motor siapa aja kan ntar gue isiin bensin. Ya udah, ntar gue bagi kalau skor gue tepat nih. Gol! sih? Skor gua kelewat. Mampus lu, Le. Yah, dah lah. Korea lagi aja yang masukin. Mayan, buat masang hokongku, hokongmu, hokong kita semua. Bener-bener mati udah harapan kita ini mah. Tinggal nakam doang ini Mamang Tola yang ada harapan. Eh, kau. Jangan lupa kau bayar hutangmu sesuai perjanjian tadi. No, minta sama Doer no. Dia duitnya banyak. Kabur. Hei, kau mau kabur kemana? Sialan, aku ditipu. Kau yang tanggung jawab, Wer. Lah, kagak ada urusan, Bang. Dia mah dia, saya lah saya. Sudah, uang kau kan banyak. Kini cepat, nanti aku habisi kau. Udah Wer, kasih Wer. Gue lagi males banget nih berantem. Iya, Bang. Nih, Bang, gocapkan. Berarti kau yang punya hutang dengan kau, bah. Apes. Ngapa ketemu kau sih? Dah, gua sumpahin ke tulang ikan bandeng apa? Agak sia-sia dia. Gua ngefans sama Lisa Blackpink. Akhirnya tebak juga skor gua 2-0. Lah, Doer kemana? Duit menangan gua dibawa Doer. Sial, dia kalah bener dah. Ing, bagaimana ono? Ditaruhan dibawa kabur sama Doer. Suwe banget dah Doer. Lu gue samperin dulu dah, Mang. Doer ah. Gua gak mau tahu, Ing. Pokoknya kudu dapat tuh duit. Kalau agak gua jadi sambal terasi tuh Doer. Tenang aja lu, Mang. Lu tungguin di sini aja dah, biar gue yang ngurus. Wer, mana duitnya? Pecah dua lah. Itu kan rencana gua, Wer. Nih, Ing, bagian lu. Waktunya kita open BO, Wer. Gas LPG 12 kilo, Ing. Buset dah. Mana tuh, Ing? Kagak balik-balik. Yah, dah lah. Jangan-jangan duit gua dibawa kabur lagi tuh sama bocah berdua. Kagak yang mana aja. Semuanya pada nyakitin banget. Ing, ntar malam Piala Dunia apaan lawan apa, Ning? Biar lu lawannya lu. Buset, kagak mau bisulan tuh gigi. Lagian lu nanya doang agak taruh-taruhan. Percuma gue jawab jadinya. Namanya juga orang nanya, Ing. Kan ada pepatah mengatakan, malu bertanya sesat ke rumah janda. Maksud gua malu bertanya sesat ke kamar janda, Ing. Salah lagi. Gimana sih, Ing? Lu ngapa jadi blow on banget sih, Wer? Yang bener, malu bertanya satset nyampe rumah janda. Buset, bededan lagi lu. Udah gue to the point aja sama lu, Wer. Lu ada duit gitu buat taruhan bola ini, Belanda lawan Qatar. Feeling gue Qatar menang ini, Wer. Qatar anaknya Rapi Ahmad ya, Ing? Rakatar. Buset, itu mah Rapatar. Udah petan sini duit lu, gue gandain. Bahasa lu kan pakai gandain. Buat taruhan bola aja pakai segala gandain lu. Ya kan kalau menang bukannya jadi berlipat-lipat ganda tuh duit. Kayak bibir lu berlipat-lipat ganda. Buset dah, ngapa jadi bibir gua disalah-salahin? Soalnya bibir lu selalu salah di mata gua, Wer. Udah petan, ada nggak lu duit? Gak ada, Ing. Gua aja lagi susah ini, Ing. Tadi aja gua agak makan. Soalnya nyak gua dipecat sama bosnya, Ing. Lah emang apa, Wer? Kata bosnya, nyak gua udah tua jadi udah nggak enak lagi buat di open BO, Ing. Buset, nyak lu belum tobat juga, Wer, dari per open BO-an. Yang sabar kawanku. Mendingan nyak lu suruh jadi admin slot aja, Wer. Biar gue bisa maksuin terus. Buset, enak di lu, kagak enak di gua. Kemana ini ya nyari model ya? Kudu berpikir lebih keras ini mah. Buset dah, Piala Dunia udah diselenggarakan. Gue masih diem-diem aja di sini. Kagak bisa begini nih mah. Gua kudu ikut serta di Piala Dunia. Percuma gua habis jual kebun buat persiapan Piala Dunia. Musuh gua Tole sama Toing tumben belum nelpon gue nih. Biasanya udah giroh banget ngajakin taruhan. Tahun kemarin boleh gua kalah mulu taruhan. Tapi tahun ini gua kudu menang lawan tuh bocah berdua. Gua telepon lu ah. Halo Ing, lu lagi di mana? Di warung ini, Mang. Lah, tumben lu kagak nelpon gua. Biasanya kalau Piala Dunia lu berisik banget ngajakin gua taruhan bola. Apa lu udah gak punya modal? Apa lu udah jatuh miskin? Buset dah, Mang, lu ngeremen gua. Percuma dong gua habis jual tanah kalau kagak taruhan Piala Dunia. Buset, tanah siapa lu jual, Ing? Tanah pemerintah gua jual. Buset dah, bebe lu diculik, Ing. Duit Qatar ada gak itu? Sini gua tampung seadanya. Buset dah, kesempatan emas ini mah. Pas banget gue lagi kagak punya duit. Lah ada ono, tadi Bang Tola nyari musuh juga, duit Belanda. Kata dia berapa aja ditampung. Buset, sombong amat Tolai. Kalau ngomong kagak disiangin lagi. Bilang dah, Tolai, gue tungguin rumah gua. Kalau emang dia punya nyali buat taruhan bola. Tadi sih kata dia, kalau taruhan 1 juta 2 juta kagak mau dia. Kata dia ngantuk-ngantukin mata doang, Mang. Buset, Masih sombong aja tuh, pipi gondokan. Kagak tahu kali, di atas dia masih ada gua. Bilangin udah si Tolai. Cepetan, gua tungguin rumah gua. Kalau dia kagak mau, berarti dia banci. Ya udah gua ke rumah Bang Tolai dulu dah. Cepetan, Ing. Keburu mulain. Udah gak sabar nih, gua pengen jajalin duit Tolai. Oke, siap. Ing, emang Bang Tolai ngajakin taruhan? Lah kagak, Wer. Duit bule mana dia? Masang tonggel aja susah. Lah, abisnya tadi lu ngomong begitu sama amang gua. Gua punya Edi cemerlang, Wer. Lah, itu kan amang gua, Ing. Masa lu tipu juga? Ya elah kagak gampang apa, Wer. Sekali-kali jadi ponakan durhaka lu. Yaudah, ayo. Kagak gampang apa dah. Yang penting cacing di perut gua kagak kelaparan ini. Nah, gitu dong. Ini biar kawan sejatiku. Ayo dah, kita ke rumah amang lu. Gas beracun, Ing. Assalamualaikum, Mang. Waalaikumsalam. Lu, Ing. Mana si Tolai? Tadi saya udah ke rumah Bang Tolai, Mang. Kata dia duit amang dia yang megang, biar nggak ada kecurangan. Buset dah, songong banget Tolai. Gua dikata curang. Tapi si Tolai ada duit kagak? Udah pasti ada, Mang. Tadi saya diunjukin duitnya. Buset dah, Mang. Duitnya segepok. Sampai kagak sanggup saya ngeliat duit banyak begitu. Buset dah, pipi gondokan. Duit segepok pakai dipejeng-pejeng. Gua punya duit 7 buntelan, biasa aja gua. Yaudah, dia mau taruh berapa emang? Tadi sih dia ngomongnya 5 juta. Kalau kata Mang Tolai, kalau Mang Godon kagak mau, suruh pakai kutang aja gitu kata Mang Tolai. Buset, dikira gua takut kali. Yaudah nih, 5 juta nih, gua megang Belanda. Oke siap, ntar kalau Belanda menang, saya kesini dah buat ngasih duitnya. Oke dah siap, Ing. Ntar gua kasih uang open BO lu kalau gua menang. Oke siap. Ayo Wer, kita ke rumah Mang Tolai. Gaspol, Ing. Ing, ini kita kagak kebanyakan nipu amang gua. Kalau nipu kelanjuran, Wer. Jangan nanggung-nanggung. Lagian mamang lu kan habis jual kebun, Wer. Kebun siapa, Ing, dijual? Kebun binatang, Wer. Buset, dikit lagi juga di demo sama kunyuk. Udah yuk kita merayakan keberhasilan kita. Lah, gas 12 kilo, Ing. Ayolah Belanda, jajan doang, kagak masuk-masukin. Buset dah, wasit di sliding. Ya, dialah kartu ungu ini mah. Nah, terus iring. Buset dah, sama sendiri diiring. Musuh dibiagi. Bagaimana sih Belanda main ah? Ntar gue yang main nih. Nah, terus. Buset dah, orang digigit. Ayo terus, tendang. Buset dah, tiang gawang ditendang. Kagak mau modern kali itu, tiang gawang, ribet-ribetin aja. Ayolah, udah babak kedua, belum masukin juga Belanda. Apa perlu gue yang latih nih? Nah, ini nih, terus. Buset dah, hakim garis palanya di center bola. Ya, dialah, kagak dibelain ini mah. Belanda mau wasit. Buset dah, ngapa jadi Belanda mulu yang diserang sama Qatar? Nah, gue demen nih, kipernya Belanda mau di center palanya daripada kemasukan. Nah, ini nih. Nah, itu. Nah, tendang. Gol. Akhirnya masukin juga Belanda. Ini berkat doa gue ini. Akhirnya menang juga gue. Taron, kagak sia-sia. Dah gue jual tanah. Gue telepon Toing dulu dah. Nomor Anda telah diblokir. Buset, kok nomor kagak aktif tuh bocah. Gue samperin aja dah ke rumah Tolai. Assalamualaikum. Tolai. Waalaikumsalam. Lu Den, tumben lu kemari. Mau bagi duit gua lu? Buset dah, kenal banget duit lu. Mana Lai, duit orang gua? Kan gua menang Belanda 1-0. Lah, maksud lu apaan Den? Buset dah bocah, belaga bego dah kalau kalah. Tadi kan Toing gua telepon, katanya lu ngajakin gua taruhan bola, kata taruhan Belanda. Terus gua kasih duit gua ke Toing. Kata Toing, lu maunya lu yang megang duitnya. Gimana sih lu Tolai? Buset dah, kapan gua ketemu Toing? Lagian, boleh mana duit gua buat taruhan? Gua aja kagak masang-masang togel udah seminggu ini, gara-gara kagak punya duit. Ya, dialah pura-pura amnesia dia kalau kalah taruhan. Udah sini, duit menangan gua. Jangan sampai gua bakar rambut lu nih. Buset, bocah kagak percayaan amat sama gua. Lagian lu percaya aja sama Toing. Lu kan tahu dia raja dari segala raja tipu. Lah, yang bener lu Lai. Ya, dialah. Berarti gua ditipu ini sama Toing. Sial diangkalan batu bocah. Karena gua bisik-bisikan setan Toing. Ya, dialah, lenyap dah duit gua. Malah duit boleh jual tanah itu. Ya, adalah. Bagaimana ini ya? Makan deh tuh pencarian lu. Akhirnya kenyang juga, Wer. Ya, Ing. Baru ini gua kenyang sampai kagak kuat bangun. Enak juga ya duit mamang lu. Kayak ada manis-manisnya gitu, Wer. Sering-sering aja, Ing. Begini, biar cacing-cacing di perut gua bahagia. Tenang aja lu, Wer. Selagi masih ada gua, cacing lu kagak bakalan kelaparan, Wer. Bang, jadi berapa, Bang? Semuanya jadi 2 juta, Bang. Buset, murah amat. Kagak ada yang lebih mahal lagi apa, Bang? Udah 3 juta nih ya. 2 juta aja, Bang. Ntar saya diomelin sama bos saya kalau abang bayar 3 juta. Bisa-bisa rugi saya. Buset ya, lu mabuk lem kali ya? Ya udah gue bayar 3 juta. Lah, duitnya mana, Wer? Lah, tadi kan lu yang naruh, Ing. Kok kagak ada ya? Yah, dialah, kemana tuh duit? Hilang lagi, Wer. Yah, dialah, lu gimana sih, Ing? Terus gimana ini buat bayar? Bang, duitnya hilang lagi. Boleh nyicil nggak, Bang? 3 bulan, Bang. Dikira pay later kali. Bang, kalau nggak punya duit nggak usah so makan di sini dah. Dasar orang susah. Sebagai gantinya, abang nyuci piring di sini selama 1 tahun. Yah, Delaware, lu sih gara-garanya. Lah kok gua, Ing, disalahin? Lu kan emang selalu salah, Wer. Nyesel banget gua, Ing, ngikutin lu. Lapar lagi dah cacing di perut gua kalau begini. Alhamdulillah nemu duit 5 juta. Lumayan buat bayar pinjol sama main slot dikit. Rezeki anak siluman ini mah. Akhirnya, setelah 5 tahun terkumpul juga dana untuk naik haji. Walaupun susah payah, muter otak untuk ngibulin jamaah. Assalamualaikum, Pak Ustadz. Waalaikumsalam. Ada apa ini rupa-rupanya? Tergesa-gesa dirimu tolai. Ini Pak Ustadz, saya kan ngitung duit kotak amal ya. Kok isinya 2000-an semua? Perasaan kemarin yang nyumbang kan banyak ya. Ada gocapannya, cepean juga. Kemana ya kira-kira Pak Ustadz? Mungkin dimakan rayap uangnya. Soalnya zaman sekarang rayap tahu duit cepean mana duit 2000-an. Nggak mungkin Pak Ustadz. Soalnya kotak amal kita kan terbuat dari bahan-bahan zat besi dan molekul-molekul kimia yang sangat berbahaya sehingga rayap tidak bisa masuk. Mungkin tuyul yang ngambil. Soalnya di kampung kita banyak tuyul berkeliaran. Subhanallah. Kan kotak amal kita ada ayat kursinya Pak Ustadz. Otomatis kepanasan tuh tuyul kalau ngambil. Jangan salah, zaman sekarang kan ada tuyul digital, jadi lebih canggih dia. Itu tuyul apa TV? Pakai segala digital. Ngomong-ngomong, duit Pak Ustadz banyak itu. Duit boleh mana Pak Ustadz? Itu maksud saya dapat hadiah dari beli kopi hitam tadi. Maksudnya gimana Pak Ustadz? Iya, tadi saya beli kopi hitam. Terus saya lihat bungkusannya ada tulisan, selamat kamu mendapatkan uang 50 juta. Ya sudah, jadinya saya ambil hadiahnya 50 juta. Lah, enak Tad, beli kopi 2000 dapat 50 juta. Tapi bukan duit kotak amal kan ya? Ya Tad? Oh, bukan dong. Masa seorang ustadz ngambil duit kotak amal? Gak mungkin sekali dong. Ya mungkin berkali-kali. Bagus dah kalau Pak Ustadz gak ngambil duit kotak amal. Soalnya sekarang kan banyak ustadz-ustadz palsu di mana-mana. Ya udah, Tad, saya pamit dulu dah ya. Mau lanjut ngurusin masalah duit kotak amal yang hilang ini. Oh yaudah, semoga cepat ketemu malingnya. Hampir saja aku ketahuan. Harus cepat-cepat ini. Saya setorin ke tempat haji. Saya belum ketahuan. Bisa-bisa batal saya dipanggil haji. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Ada yang bisa dibanting? Maksud saya bisa dibantu begitu? Ini Pak, saya mau daftar haji. Kira-kira berapa ya? Maaf Pak, tahu rukun Islam yang kelima nggak Pak? Oh, tahu dong. Saya kan ustadz. Rukun Islam yang kelima itu keadilan sosial bagi seluruh rakyat Indonesia kan? Lah, itu kan Pancasila Pak. Astagfirullah, saya lupa. Rukun Islam yang kelima itu pergi haji jika mampu. Itu Bapak tahu. Pergi haji jika mampu. Kalau dilihat-lihat dari muka Bapak, Bapak ini kayaknya gak mampu dah. Jadi nggak usah pergi haji ya Pak. Pergi ke Cibodas saja. Masya Allah, Bapak ngeremehin saya ya. Bapak tahu nggak, kotak amal saya masih banyak. Maksud saya, duit saya masih banyak Pak. Jangan coba-coba ngeremehin saya ya. Nanti saya kutuk jadi onta. Jangan lihat orang dari luarnya. Oke Pak? Maaf Pak, saya kan cuma bercanda Pak. Emang berapa kalau naik haji? 100 juta Pak. Alamak, 100 juta ya? Aduh, duitnya kurang. Tuh kan, udah saya duga Bapak nggak mampu. Makanya Pak, Kalau mau berangkat haji jangan cuma mau dipanggil hajinya doang, tapi lillahi ta'ala. Ya sudah, besok saya balik lagi. Saya bawa uang. Masih 3 karung lagi di rumah duit saya. Kalau perlu, Bapak sekalian saya naikin haji. Sombong amat. Aduh, gimana ini? Nyari duit 50 juta lagi. Malahan pengen sekali saya dipanggil haji. Aduh, kata Kamil sudah habis lagi duitnya. Gimana ini caranya? Wer, lu ada saldo di anak nganggur apa itu? Kagak ada, Ing. Saldo gua udah kerja semua. Kagak ada yang nganggur. Tangan gua gatal banget ini, Wer. Kayaknya mau dapat duit puluhan juta nih, Wer. Gue yakin banget ini Zeus lagi baik banget ini. Sini aja, gua garukin tangan lu pakai pisau. Buset, dikira sosis kali tangan gua. Ayolah kawanku, udah pasti JP nih. Yah, dialah Ing. Gua udah kagak mempan, Ing, sama rayon-rayon setan to, Ing. Masa lu tega banget sama kawanmu ini yang sedang butuh suntikan dana segar? Duit gua udah habis, Ing, buat bayaran kuliah. Buset ya, sejak kapan lu kuliah? Sekolah aja bolos mulu lu, main PS. Sama duit bayaran SPP dia lu tilep. Emang ngambil apaan lu kuliah, Wer? Ngambil komputer, Ing. Kemarin gue digebukin di kampus sama security, Ing. Lah emang apa? Kan gue daftar kuliah ngambil komputer, Ing. Ya udah gue ambil komputer. Digebukin gue sama security. Lagian ngapa blow on banget sih lu, Wer? Ngapa kagak ngambil motor aja lu? Duitnya gedean. Lah, tadinya gue mau ngambil mobil, Ing. Tapi gue kagak bisa naik mobil. Buset. Lu mah bukan kuliah, tapi pencuri. Buset, kayak film Doraemon. Senia jangan mencuri. Senia jangan mencuri. Buset, lu ngapa makin hari makin blow on aja, Wer? Mana ada film Doraemon begitu. Ada juga film Dora the Eggmeler. Ketahuan dah lu masa kecil lu kurang bahagia. Buset, emang gua lu, Ing? Dari kecil sampai gede nggak bahagia-bahagia. Lah, itu Pak Ustadz ya, Wer? Dari mana mau kemana itu dia ya? Lah, iya, Ing. Kalau gue teliti sih dari mukanya, Pak Ustadz penuh dengan kebingungan yang sangat membingungkan itu. Pak Ustadz, mau kemana, Pak? Rupa-rupanya senang banget kayak habis ketemu janda muda. Senang-senang, kepalamu mencar. Saya lagi sedih dan terburu gini. Saya gundah gulana. Coba cerita sama Toing, Pak Ustadz. Siapa tahu Toing bisa ngasih jalan buntu. Maksudnya jangan keluar gitu, biar bisa keluar dari permasalahan Pak Ustadz. Jadi begini. Begini nak Toing, nak Doer. Saya kan mau naik haji. Tadi saya sudah ke tempat untuk bayar haji, tapi duitnya kurang 50 juta lagi. Makanya saya lagi pusing cari duit 50 juta gimana. Padahal saya ingin sekali dipanggil haji. Kalau begitu, Pak Ustadz ketemu orang yang sangat amat tepat, Pak. Ilok, Ing. Pak Ustadz, lu mau tipu juga? Lu diem aja, Wer. Ini bisnis. Maksudnya? Gimana, Natoy? Jadi gini, Pak Ustadz. Itu duit kita depoin aja dulu. Ntar kan JP tuh bisa jadi 200 juta, Pak Ustadz. Dengan begitu Pak Ustadz bisa naik haji kelas VVIP. Buset dah, Ing. Parah bener dah. Lu diem aja, Wer. Bisnis ini bisnis. Kagak sekalian, Jos lu naikin haji biar tobat. Wah, yang benar, Toy. Tapi kira-kira halal atau haram duitnya? Yang penting naik haji, Pak Ustadz, biar bisa dipanggil Pak Haji. Benar juga kamu, Natoy. Ya udah, ayo kita lakukan deposit. Ayo kita kuy, Pak Ustadz. Wer, lu tunggu di sini aja ya. Gue takut tak apes doang kalau ada lu. Buset dah, ada juga lu yang apes. Gue juga nggak mau ikut-ikutan, takut kena apes gua kalau ngikut lu, Ing. Ayo deh, Pak Ustadz, kita kemon. Wer, lu ngeliat Pak Ustadz nggak? No, tadi sonoin no sama Toing. Emang apa nyari Pak Ustadz, Mang? Ini sorbannya ketinggalan di kotak amal. Ya udah, gua samperin dulu dah. Perasaan gua nggak enak ini. Ayo Ki Zeus, keluarkan amarahmu, Ki. Kasih petir, Ki. Ki Zeus, ayo tembak, Ki, biar aku dipanggil Pak Haji. Ayolah, Ki. Bergegas angkat tanganmu, Ki. Tunjukkan petir merahmu padaku, Ki. Ayo, Ki. Ayo petir, Ki. Biar nanti aku ajak kau pergi umroh. Yah, dia Tad, habis lagi duitnya. Kayaknya Zeus lagi jahat ini, Tad. Terus gimana ini, Natoi? Malahan duit buat modal haji. Kalau begini, saya jadi tidak jadi dipanggil Pak Haji. Assalamualaikum, Pak Ustadz. Waalaikumsalam. Ini sorban Pak Ustadz ya? Oh iya, itu sorban saya. Iya ini, saya nemuin ini di kotak amal, Tad. Oh iya, mungkin ketinggalan waktu saya ngambil duit kotak amal. Alamak, keceplosan. Maksudnya, Tad? Oh, jadi duit kotak amal Pak Ustadz yang ngambil? Pantesan Pak Ustadz mau naik haji. Maksud saya, ono. Udah, jangan banyak cincong. Dasar Ustadz bodong. Pantesan rungkad. Duit kotak amal dicolong buat naik haji. Udah bawa aja, Mang. Ustadz bodong begini mah. Ya udah saya pulang dulu dah. Ayo ikut saya. Saya bisa jelasin. Semuanya udah jelas. Ayo ikut saya. Ya adalah. Jadi duit habis. Naik haji batal. Jadinya naik pohon kelapa. Batal sudah. Dipanggil Pak Haji. Gara-gara toing. Sialan. Sungguh diriku berdosa. Aku hilaf.